E schéine gudde Moien alleguerten! Geet et iech gutt? Wëllkomm hei an der Philharmonie Lëtzebuerg. Ech sinn d'Martina Menichetti A mir begréissen elo hei den Orchester hannert mir, d'Lëtzebuerger Philharmoniker. A mir begréissen eisen Arrangeur an Dirigent, Den Ivan Baumanns. Mir sinn immens, immens frou, Iech haut hei begréissen ze kënnen bei eisem Ofschlussconcert vum Projet Lëtz Sang. An e grousse Merci soe mer och deenen, déi de Projet besonnesch ënnerstëtzt hunn, an zwar dem Ministère de l'Éducation nationale. Groussen Applaus. A mer soen och villmools Merci der Fondation Loutsch Weydert fir hir Ënnerstëtzung. A mer begréissen och d'Madame Josannette Loutsch, déi haut hei bei eis ass. A scho geet et lass mam éischte Lidd. Mee do muss ech jo zweestëmmeg sangen, dat geet jo guer net. Dofir brauch ech also nach Ënnerstëtzung hei op der Bühn, an zwar vun eisem Catherine Trierweiler. Hei uewendriwwer gesitt der op dem Bildschirm gesitt der als Ënnertitelen den Text matlafen ëmmer vum Lidd. Dat heescht dir kënnt do kucken an ëmmer matliesen wann der den Text braucht. Mee vill vun iech kënnen d'Texter och schonn auswenneg. Ah super. An tëschent den Deeler wou mer sangen, dat heescht wa mer net sangen, da lauschtere mer gutt dem Orchester no, fir dass mer och de gudden Asaz fannen an och bis zum Schluss lauschtere mer dann och gutt no. Moie Catherine! Moie Martina! Moie Kanner! An, si mer prett? Absolut! Ech si prett an d'Kanner si bestëmmt och prett. Jo, mee vläit bréichte mer eppes fir eis ze zentréieren, fir eis virzebereeden, fir ze sangen. Genau, fir datt mer alleguerte lo gläich zesummen ufänken an zesummen ophalen herno, wëlle mer och eng Kéier een Zeechen oder eng Ootmung zesumme maachen, fir ze üben. Kanner, maacht mol är zwou Hänn virun de Bauch a stellt iech vir, dir hutt eng duerchsichteg Ficelle, déi iech beim Anootme gläichzäiteg erop an erof zitt. A beim Ausootmen ganz kalm mécht an d'Ouere spëtzt. Ganz gutt, mer sëtzen eis riit op eis Still a mer leeë lass mam Schmatt. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat. De Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat, huet et sëtzen an der Hatt. De Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat, huet et an der Hatt. De Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat, huet et sëtzen an der Hatt. De Schmatt, dee bréngt säi Meedche mat, huet et an der Hatt. Schmatt, dee bréngt säin Hummer mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säin Hummer mat. Jo, kritt de Päerd nei Eisen nun, muss en och säin Hummer hunn. Jo, kritt de Päerd nei Eisen nun, muss en Hummer hunn. De Schmatt, dee bréngt säin Hummer mat, huet säin Hummer an der Hand. De Schmatt, dee bréngt säin Hummer mat, huet en an der Hand. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säin Undels mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säin Undels mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säin Undels mat. De Schmatt, de Schmatt, dee bréngt säin Undels mat. Jo, wëll en eppes vum Handwierk hunn, muss en och säin Undels hunn. Jo, wëll en eppes vum Handwierk hunn, muss en Undels hunn. De Schmatt, dee bréngt säin Undels mat, huet säin Undels an der Hand. De Schmatt, dee bréngt säin Undels mat, huet en an der Hand. Jo, wëll en eppes vum Handwierk hunn, muss en och säin Undels hunn. Jo, wëll en eppes vum Handwierk hunn, muss en Undels hunn. De Schmatt, dee bréngt säin Undels mat, huet säin Undels an der Hand. De Schmatt, dee bréngt säin Undels mat, huet en an der Hand. Super! Bravo! Bleif nach hei, Catherine. Catherine, Catherine, bleif nach hei. Catherine, Catherine, bleif, bleif nach hei. Ah, du wëlls nach mat mer schwätzen? Also dat huet jo super gutt geklongen, dat doten. Also, wéi ass dat, Catherine? Du schaffs jo oft mat Kanner a mam Sangen, du leeds Chorallen. Wéi ass dat fir dech? Also, wat ass dat Schéinst fir dech beim Sange mat Kanner? Dat Allerschéinst fir mech, mat de Kanner ze sangen, ass déi positiv an déi eenheetlech Energie, déi mer elo grad hei gespuert hunn, an d'Musek an eiser Stëmm ze deelen. Oh, wéi schéin! Merci Catherine! Allez, bis herno dann! Bis gläich! Wat hu mer hei och schéin a ganz vill Instrumenter op der Bühn. A grad beim Schmatt hu mer lo also och gesongen iwwert en Undels. A mir hu souguer e richtegen Undels hei op der Bühn. Oder d'Perkussiounsinstrument-Versioun dovunner. Mer sinn also hei bei deenen Instrumenter eben am Orchester, bei de Perkussiounsinstrumenter. An do hu mer nach zum Beispill e Vibraslap oder Flexaton. Voilà, merci Eloy, Klaus a Luca. An dann hu mer hei nach beim Simon eis Pauken. Voilà, groussen Applaus fir si. A bei de Sträicher hei, der kennt se bestëmmt schonn alleguerten, ne? Dat ass also, dat sinn also Geien, déi heiten. Ne? Hei hu mer eise Konzertmeister, den Hao Xing. An hei hu mer nach eng ganz Grupp Geien. An déi doten, kënnt der se héich halen? Sinn dat och Geien? Nee, voilà, dat si Braatschen. Ne? An hei hu mer also, sinn dat da schonn Kontrabass? Nee, dat sinn also, wie weess et? Voilà, dat ass also en Cello, eis Celli. An heihannen hu mer déi wonnerbar Kontrabass. An eis Blosinstrumenter, déi kucke mer eis herno na mol gutt un. Mer hunn also op der Bühn ëm déi 60 Musiker an dir hei am Sall, mir sinn zu 1.200 hei am Sall, 1.200 Kanner aus ongeféier 60 Klassen vun ongeféier esou 30 Schoulen aus dem ganze Land. Wierklech, wierklech Wonnerbar. An et ass esou schéin och, wéi d'Musek eis all verbënnt. An esou ass et och mat der Europahymne, also mat deem Stéck, wat mer als nächst elo sangen. A vum Beethoven senger néngter Symphonie huet en eis also déi dote wonnerbar Melodie geschenkt, déi mer elo vun de Sträicher eng Kéier nolauschteren. An elo eis ganz. Ode an die Freude aus dem Beethoven senger néngter Symphonie. Freude schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, Wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Freude schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium. Wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Wonnerbar! Är Stëmmen all zesummen ze héieren ass wierklech sou wierklech immens schéin. An ech hunn se awer, vill vun iech hunn ech jo och scho mol héieren, an zwar an de Klassen. Mir ware jo scho mol bei iech, net just ech, mee déi ganz Ekipp, déi beim Lëtz Sang matgemeet huet. An déi bieden ech elo op d'Bün, de Jeff Mack, d'Joëlle Wiseler an d'Caroline Medernach. A bei esou engem grousse Projet ass nach, sinn nach ganz vill Leit hannert der Bühn an bei der ganzer Organisatioun, déi matmaachen. An ouni déi kéint esou e Projet net zustane kommen. Moie Joël, Caroline a Jeff. Gudde Moien. Wéi ass et dann? Moien. Jeff, so eis emol, wat bedeit eigentlech fir dech ze sangen? Also fir mech perséinlech ze sangen, dat bedeit eigentlech, datt ech mech kann ausdrécke mat all menge Gefiller. An dat mat engem Instrument, ech mengen dat weess jiddereen, Engt Instrument, wat esou perséinlech ass. Mir hu keng Barrière, mir hunn näischt am Grapp, mir hu kee Piano virun eis stoen, mir hunn een Instrument, wat an eis selwer agebaut ass, mat deem mer kënne Musek maachen. An dat fannen ech einfach genial. Cool, merci. An du Caroline, du du bass zu Stroossen Enseignante an du bass Musekerin. Wat heescht et fir dech dann an der Schoul mat Kanner ze sangen? Majo, effektiv, wéi de Jeff sot, mir hunn d'Chance e schéint Instrument ze hunn an an der Schoul ass et fir mech dat, wat eis bënnt, wat schéin ass beim Sangen, en Team. Mir si wéi am Sport zesummen en Team a mir bereeden eis dann op e Spektakel vir an ech sinn immens frou, dass hei vir alles voller Stroossener Kanner sëtzt an voilà, mir zesummen, zesummen als Team dat heiten dann sangen. Cool! An du Joël, wéi ass dat fir dech, dat zesumme sange mat de Kanner, wéi erliefs du dat sou? Ma ech fannen et ganz spannend ze gesinn eigentlech wéi e jonke Mënsch sech scho mat sengem Otem, sengem Kierperbewosstseng, sengen Emotiounen a virun allem senger Perséinlechkeet scho ganz fréi auserneesetzt. Maja, alles dat bréngt eis also d'Sange mateneen. An da gi mer direkt iwwer bei eist nächst Lidd, an zwar den Hexemeeschter. Hu mer all eisen Zauberstab dobäi? Jo, hei ass en, ne? Also mer maachen eis herno prett beim Refrain fir fir ze sangen, ne? A mer stellen eis vir, dass mer zauberen. A fir d'éischt tauche mer an an déi gruseleg Atmosphär. Ech sinn e groussen Hexemeeschter, Well wann ech Hokus Pokus soen, sinn all Gespenster wéi all Geeschter mir ënnerdoen, mir ënnerdoen. Kuck elei, kuck elei, kuck elei, Kënnt eppes an de Stall geschlach a mueres sinn all Kéi gestrach. Hält sech an zou eng Trauliicht op, sinn d'Wichtelcher an enger Kichen a setzen d'Réibänk nuets op Kopp. Da kommen d'Leit mech sichen, da kommen d'Leit mech sichen. Ah, kuck elei, kuck elei, kuck elei. Deen aneren Dag, deen aneren Dag ass alles an der Rei. Ech sinn de groussen Hexemeeschter, well wann ech Hokus Pokus soen, sinn all Gespenster wéi all Geeschter mir ënnerdoen, mir ënnerdoen. Ech sinn de groussen Hexemeeschter, well wann ech Hokus Pokus soen, sinn all Gespenster wéi all Geeschter mir ënnerdoen, mir ënnerdoen, mir ënnerdoen, mir ënnerdoen. Super, villmools Merci, bis herno! Mega! Woah, da hat ech elo richteg Gänsehaut am Ufank, wou mer do sou gruseleg geflüstert hunn a gesongen hunn. Wuh, super, hu mer dat gemaach. An beim nächste Lidd, wat mer sangen, do tauche mer an eng ganz zauberhaft Atmosphär. An déi Haaptmelodie, déi héiere mer lo, gespillt vun der Harf. Komm, mer lauschtere gutt der Harf no. Voilà, ganz genau. Applaus fir d'Catherine. Mir hunn et also héieren, et ass On écrit sur les murs. A bei deem nächste Lidd hei wäerte mer awer e ganz besonnesche Gaascht hunn hei op der Bühn. Hatt huet de Lëtzebuerg representéiert beim Eurovision 2024. Där kennt et alleguerten. Komm mer ruffen et op d'Bün, Tali! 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 Hello! Hello! How are you? Are you. Are you good, Tali? Yes, I'm so excited. You guys are so cute. D'Tali freet sech esou mat ons hei alleguerten ze sangen. An da komm mer leeë gläich lass mat On écrit sur les murs. On écrit sur les murs le nom de ce qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Partout autour de nous, il y a des signes d'espoir dans les regards, dans nos écrits, car dans la nuit tout s'efface. Même leur trace. On écrit sur les murs le nom de ce qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la force de nos rêves, nos espoirs en lettres de graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève, un beau jour sur le monde endormi. Des mots seulement gravés pour ne pas oublier, pour tout changer. Mélangeons demain dans un refrain nos visages, métissage. On écrit sur les murs le nom de ce qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la force de nos rêves, nos espoirs avant de graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour s'enlève, un beau jour sur le monde endormi. On écrit sur les murs le nom de ce qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos peines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la force de nos rêves, nos espoirs en forme de graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève, un beau jour sur le monde endormi. Un beau jour sur le monde endormi. Un beau jour sur le monde endormi. Sou schéin, dass de hei bass, Tali. So great to have you here. Um, what would you say to somebody who wants to be a singer or performer or who likes to be on stage? Wat géifs de soen, wann een der seet, ech wëll gären op enger Bühn stoen an sangen an Performer sinn, Darsteller sinn? Wat géifs de deene soen? The most important, if you love it, do it and don't be afraid of failure. Also wann der et gäre maacht, wann der gären op der Bühn stitt a sangt, da maacht et an hutt keng Angscht viru guer näischt. An net nëmme kann een Sänger a Darsteller sinn, mee et kann ee jo och komponéieren, also Songwriting maachen, et kann een Lidder och selwer schreiwen. Texter, Musek, an dat huet d'Tali gemeet beim nächste Lidd, wat mer jo zesumme sangen, an zwar Dear Parents, ne? It's the song that you wrote. How did you Wéi ass dat gaange wéi s de dat Lidd geschriwwen hues? How did you write this song? Did you first write the lyrics or the music? Yeah, I first wrote the lyrics mainly. I was thinking about what it's like to satisfy a parent and how important that is. And I'm sure some of you feel like you need to make your parents proud, and that's what the song is for me. Et huet eben fir d'éischt den Text geschriwwen an dono réischt d'Musek an wollt en Lidd schreiwen un seng Elteren, fir et auszedrécken, dass et ëmmer spiert, dass et seng Eltere wëll stolz maachen. Also, hei si mer elo mat Dear Parents. Dear parents, I know you're proud of me, but sometimes I feel like a trophy to you expect me to be. Oh, dear parents, I see my dreams in your eyes, but sometimes I feel suffocated by pressure and pride all at once. I don't wanna take the painting in your head of your oldest daughter. And all the time away, I struggled and became who I am today. I'm trying my hardest to make you the proudest, but I'm not perfect, perfect at all. I'm trying my hardest to keep you the happiest, but tell me who's perfect, perfect, no one. Dear parents, you're always there for me. But sometimes I feel like a burden. I'm stuck in this room and can't breathe. Oh, dear parents, I've come to know your flaws. But sometimes it feels like your love is so wrapped up in all the applause. I don't wanna take the painting in your head of your oldest daughter. And all that time away, I struggled and became who I am today. I'm trying my hardest to make you the proudest, but I'm not perfect, perfect at all. I'm trying my hardest to keep you the happiest, but tell me who's perfect, perfect, no one. And I'll be strong like my mother, and I'll be kind like my father, and I'll hold on and falter. Oh, and I'll be strong like my father, and I'll be kind like my mother, and I hope I don't falter, I hope I don't falter. I'm trying my hardest to make you the proudest, but I'm not perfect, perfect at all. I'm trying my hardest to keep you the happiest, but tell me who's perfect, perfect, no one. But tell me who's perfect, perfect, no one. But tell me who's perfect, perfect. Dear parents. So beautiful. Thank you, Tali. And uh, but this was not the song that you sang at Eurovision. Mm, mm, I don't, I don't remember so. like how did this song wie, wie, wie war scho méi dat Lied wo hat beim Eurovision gesongen huet ah, but ech kann mech net méi un d'Melodie erënneren. Um, how was the melody of that song? Um, Should we sing it? Okay, okay. I, I think it goes Come, I will never let you down. I know you're a fighter. Holding your heart all over run, you know you're a fighter. Et j'entends au loin, au loin, au loin cette petite voix qui me répète Non mais tu vas où? Wow, Super, wow. great! Thank you, Tali. And we have the next song, si mer beim nächste Lidd. Do sange mer also Vent frais, vent du matin. An zwar ass dat jo e Kanon, do brauche mer also eng drëtt Stëmm. Dann, Catherine, kënns d'eis erëm op der Bühn ënnerstëtzen. A mir deelen also elo de Sall an. Deen doten Deel hei séngt deen éischten Deel, also där sidd déi éischt Grupp, jo, an dat heescht dir och, dir sidd déi éischt Grupp. An dann hei deen zweeten Deel hei, dat ass déi zweet Grupp an där kuckt op d'Tali. Ech sinn do, hei sëtzt, hei ass d'Tali. An den drëtte Grupp hei, dee kuckt op d'Catherine, dat sidd dir dann an och dir hei hannendrun. Okay, prett si mer. gesongen. Mega. Thank you Tally, mir gesinn eis herno nach eng Kéier, ne? Du kënns nach eng Kéier erëm. Bis herno! Sou, an de frësche Wand, deen huet eis elo fort vu Lëtzebuerg bruecht an an Italien, well mir ginn elo, also mir danzen, mir sangen elo eis Tarantella. Voilà. Bleift nach ee Moment sëtzen, ee Momentchen nach, well. Bei der Tarantella, do fänke mer un mam Funiculi Funicula, do kënne mer jo also ëmmer esou maachen am Sëtzen, ne? An eréischt dono, wann d'Tarantella ufänkt, da sti mer op an da kënne mer danzen, ne? An hei nach eng Kéier eis Blosinstrumenter, déi hu mer bis elo nach net eenzel héieren. Bei deem dote Stéck, do huet den Ivan et esou wonnerbar arrangéiert, dass et bal wéi e Spill ass vu Fro an Äntwert. Mir hunn d'Klarinett, déi ufänkt, an den Hautbois dono, An d'Trompetten äntwerten, Mir hunn alleguerten eis flott Instrumenter do. Mir hunn d'Flütten an d'Hautboisen, Klarinetten, Fagotten, Choren, Trompetten, Trombonnen an den Tuba. An déi héiere mer da lo also mat deem Spill vu Fro an Äntwert. Komm mer lauschteren ee Moment no. Voilà, e groussen Applaus fir si. Wonnerbar! Mir man eis prett fir d'Tarantelle. iwwer bei eist nächst Stéck, an zwar Ons Heemecht. Do brauche mer erëm eng zweet Stëmm. Catherine, kënns erëm bei eis. Ivan, So, ween huet, ween huet d'Heemecht scho méi geschriwwen? Jean-Antoine Zinnen an de Michel Lentz huet den Text geschriwwen, mee déi virun 150 Joer erëmfonnt ginn ass, geschriwwe ginn ass, déi, dat Stéck, dat ass net direkt d'Nationalhymn gewiescht, ne, déi ass eréischt méi spéit dann entscheet ginn, dass se Nationalhymn gëtt, ne, a virun e puer Joer ass eng nei Versioun fonnt ginn. Wéi ass dat? Also Dir wësst, wann Dir Är Kummer gutt raumt, fënnt Der op eemol al Saachen, sou al Bicher, Fotoen a sou weider. An dat ass geschitt an der Nationalbibliothéik. Déi hunn eng Kéier geraumt an op eemol hu se dann Noute fonnt. Also am Ufank wosst kee Mënsch, wat dat wier, mee eigentlech waren effektiv al Nouten oder eng al Versioun vum Sinnen säin Nationalhymn. Ah, voilà, dat heescht de Komponist, deen huet dann nach eng nei, aner Versioun geschriwwe gehat, deemools, déi elo eréischt fonnt ginn ass, an du bass gefrot ginn, fir dann dat ze arrangéiere fir verschidde Besetzungen, dat heescht fir verschidde Kombinatiounen, ne? Dat ass jo dat, wat s de mëss als Arrangeur, also hues de dat jo och bei all Lidder gemeet, déi mer haut sangen, ne? Ganz genau. Also wéi gesot, déi Versioun, wat fonnt ginn ass, déi war fir Männerchouer, dat heescht ganz déif sangen, also an war och fir kleng Besetzung, also fir kleng, also wéineg Instrumenter. An ech hunn eben déi eng Versioun gemat, e bësse méi héich esou beim Gesang an eben dann mat vill méi Fir Instrumenter. dass et schéin och mat Orchester fir Gesang kléngt. Soen dem Ivan eng Kéier villmools Merci fir déi wonnerschéin Arrangementer. A fir d'Heemecht Mécht een dat ëmmer esou, wann déi gesonge gëtt, da steet een op. Ech stinn also eng Kéier op. Stitt mol all op. Och wa mer net dobäi danzen. A mir ootmen awer nach eng Kéier virdrun. Et ass awer, wéi? Mir ootmen nach eng Kéier virdrun. Voilà, a mir ootmen einfach nach eng Kéier, fir dass mer déi ganz schéi kënne sangen. Super, an direkt geet et weider mam Jangli. De Jangli fiert den Houwald erop. An do wëllt Iech awer gutt héiere beim Wuuhuu, ne, dass mer richteg wéi en Zuch alleguerte kléngen. Awer nach net elo, he, also dee Moment, wann et esouwäit ass, ne, also. De Jangli fiert den Houwald rop, O där hir gutt do uewen op der Hesperkopp. D'Maschinn wackelt iwwer d'Schinnen dohin, vu lauter dat kënnt dir net méi ganz vill gesinn. De Scheierbierg erof, do geet et méi schnell, do héiert een d'Gebimmels net méi vun der Schell. Zu Réimech op der Gare hält en een Abléck, da gëtt en opgedréint a flott geet et nees zréck. Do gëtt hien, gëtt hien, gëtt hien. Säi Frënd de Charly ass e Geck, e fiert de stumpfe Wee erof iwwer d'Nei Bréck. Laanscht d'Charlys Gare an de Rollenger Gronn, do brauch en ongeféier annerhallef Stonn. Zu Iechternach Do kënnt en un, d'Sprangprëssessioun, déi wor awer e Mount virun. Mee d'Voyageuren, déi sinn am Park, da gëtt nëmmen op déi vum nächste Joer gewaart. Do gëtt hien, da gëtt hien. Duerfir hale mir op d'Eisebunn, Hutt Dir am Liewe fueren, Dir kommt ëmmer un, och mat Verspéidung, mee 't ass egal, Duerchernee gerësselt, awer Dir kritt d'Féiss net kal. Duerchernee gerësselt, awer Dir kritt d'Féiss net kal. Duerchernee gerësselt, awer Dir kritt d'Féiss net kal. An elo gi mer erof an Portugal mat O Malhão. Alleguerten opstoen. Voilà. A lass geet et. Et kéint ee wierklech éiweg nach weider sangen, grad dat Lidd bitt sech dofir un. Lo si mer also beim leschte Lidd ukomm, an zwar We Are The World. Virdrun nach ee Momentchen, bereede mer eis vir fir dat lescht Lidd, dat wonnerbart Lidd. A mer soen emol villmools Merci all deenen, déi hei zum Projet bäigedroen hunn, virun allem och Iech Enseignanten, ouni Iech wier dat doten guer net kënnen esou zustane kommen. Villmools Merci, villmools Merci. A Merci un Iech Kanner, Dir hutt sou super gutt matgemaach, net just haut, mee dat ganzt Joer laang. An Dir hutt souguer Är eegen Dänz erfonnt bei de Lidder. An ech hunn héieren, e puer vun Iech hunn déi Lidder och bei Schoulfester opgefouert an dat ass wierklech dat Allerschéinst, wat mer kënnen gesinn, wann d'Sangen Deel vun Ärem Liewe ginn ass. An ech ruffe lo eng Kéier eis Tali op d'Bün fir dat lescht Lidd. Tali! Sou. Genau sou schéin kräfteg an haart, mat enger schéiner Stëmm, déi mer elo schéin féieren iwwert de ganze Sall, sange mer also elo We Are the World. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones to make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. Oh, send them your heart so they know that someone cares and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stones to bread, we all must send a helping hand. We are the world, we are the children, we are the ones to make a brighter day, so let's start giving. There's a choice. a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and Thank you guys. I love you.